Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Leo nditu date ndi 31 tsiku lomalizira mwezi uno wa March 2026. Ndekuti patha masiku kwana 31 tineli choncho patha masiku kwana 32. Alright? But tumatsogola ndi tsiku limodzi ndi nkhondo number 28. So timafati pasana ma update mango makamaka atatu. Okay, so update yoyambirira tikambe nkhani yokhuzana ndi contradiction, kutsutsana office imodzi, uyu akamba zina. So kutsutsana koyambirira ndi kwa the President Donald J. Trump amene akunena kuti ife tasintha boma ku dziko la Iran. Pamene tasintha boma ku dziko la Iran and tikukambirana ndi timu ina ya Yuan. I mean, like regime change yachitika, amene tikukambirana nawo ndi anthu onena kuti ndi kagulu kena kamene kali kagulu kuti tikumvana kanditumizira ma 20 tankers of oil. Amango sinthaika anatumiza kai 8 basi anonjezerapo akuti ngati deal kundinyengerera basi neyo ndekuti apopo I mean ndi anthu, they are right people, we are dealing with the right people. But we've had regime change, if you look already, because the one regime was decimated, destroyed, they're all dead. The next regime is mostly dead. And the third regime, we're dealing with different people than anybody's dealt with before. It's a whole different group of people. Pamenepo tifuseka ifunso. Kodi Irani ikhalano yabwino chifukwa chonena kuti ampasa Trump mafuta? I mean, was that the point? Point nali mine akuti iwowo ndi kagulu kabwino tu munguti andipasa mafuta akubwera. Meaning kunena kuti Iran sinali yabwino for Iran simapereka mafuta ku America kapena simampasa mafuta Trump. Ndipo pano yakhala yabwino chifukwa kuti ampasa mafuta. Doesn't make sense. Sizopereka sense. Anyway, bangufati fuso limeno. Komano fuso number 2. I mean nkhani number 2 ikubwera apa. Kamene fuso number 2 likubwera apa. Okay. A Trump akuyankhula kunena kuti tasintha chifukwa ngati taphaina aja ndekuti amene abwerawa tukambira nawo bwinobwino ndekuti zapopo. Pamene Secretary of State Marco Rubio wanakona kuti no, ababa tukambirana ndi anthu amene akhala muboma limeneli for 47 years. Mene kwena kuti tukambirana ndi anthu omweomwewo, not a new one. Statement ya Trump ndi osawa ndi cabinet imodzi ndi Secretary of State akamba zinthu zosiyana. Pamene pakuonekera kuti bodza iti. The power to deliver. We're going to test it. We are hopeful that that's the case. There are clearly people there talking to us in ways that previous people in charge in Iran have not spoken to us in the past. Some of the things they're willing to do, some of the things they're saying they're willing to do. Obviously, they have to go do it. We're going to test that proposition very strongly because we always prefer to settle things through negotiation and diplomacy. But we also have to be prepared for the fact that that effort might fail, that we are dealing with a 47-year-old regime that still has a lot of people involved in it. That we are dealing with a 47-year-old regime. Chabwino. Tieni tilowe ku nkhani number 2. Nkhani number 2 ni nkhani yokhuzana ndi Spain. Dziko la Spain poyambirira linakana kuti Trump agwiritsa ntchito nthaka yawo popangira attack dziko la Iran. Yes, anakana Trump anakwiya ya inuyo makuti
ndiye kuphatikizapo panonso not only nthaka yawo iyayi komanso even ndi mlengalenga mwawo momwe airspace yawo ya Spain akwanza kuti owosapangira zopusazo ko kudziko kwathu kuno airspace yathu nthaka yathu mwamba mwathumu osapangwiritsa ntchito olokudutsa right ngumadutsa osadutsa ndiye apanga shut ayitseka koma Americans kuti ndege zanu zomwe ayi. You understand? Anthu amenewa ndi amene akumvetsetsa humanity, umunthu, komanso kungomema chilungamo despite kaleka ena akuti chani koma kungomema chilungamo no. Chifukwa pakuena kukhala reasons why nkhondo imene ikuchitika, why awo akapanga attack anzawo, chifukwa chani alakwa chani mafuta omwewa chabe. So iwe nkhani kuza ndi Spain. Nkhani yomalizira ndi nkhani kuzana ndi ku Israeli atulutsa ayana ku parliament vuta kupanga izi ndizi kunali bill ku parliament kuona kuti kodi tibweretse death sentence kwa anthu amene tikuwaganiza kuti ndi materrorist tibweretse death sentence. So actually nkhani njena yoti basi inali kukhoti kumakambirana bwinobwino to the point kuti dzulo bill ija yapasa akuti ndithu kukhale death sentence kwa anthu amene ali zigawenga. Ndiye kunali kusangalala amene mu mashampeni kuvina yema kuti yes zimene zithu zimene zinali kumeneko. Kwa amene sitikudziwa ndithu apapa kumeneko ndi ku Palestina, asilikali a Israeli awo ndi boma lawo kubwera ndithu apapa akuthira concrete pamadzi podulukira madzi kuti madzi iwo anthu asamamwe akumeneko basi asamamwe basi. I mean kalo munthu wanje umene maIsraeli amugwetsa ntchito wathamangisa umeneko akuti basi kunthuko awapeza kuchoka dela kwawo kuti ku Israeli kupita kubwera kusopano hayi zikoma kwambiri ndiye akatero amatenga awo kuti basi ndi materrorist. So nkhani ikhale apa anthu akhala chete amene ku America ma western media osa akhala chete akhala chete zizi you understand. Izi zimene apanga basi kupanga pass death sentence kuzigawenga. Okay fine, ngati akuona zoti ngati pali mumbonedi kuti izi zigawenga komano why anthu akubayankhulitsa kwambiri why iwo amayankhulitsa kwambiri pa nkhani imene inachitika amene imachitika ku dziko la Iran. Okay, pamene Iran ikagwira anthu amene aphazi nzawo nawonso amaphedwa death penalty amene. 2, Iran iwalani za figure imene akumapereka anthu 35,000. Iran killed 35,000 people amene protesters ndimene amalengezera. Iwalani za figure imene jayo ndiya amen anthu 35 madziwa anthu 35,000 madziwa anthu 35,000 madziwa my guys. So imene figure you remember my figures amangika ma figures amene like kufuna anthu kuti amverere ayika figure imene akuidziwayo the same way figure mabomba ku Iran tapulisa 90% day 90% is gone 90% day kufika na even date lero even usiku watha
mabomba kuchokabe kudziwa Iran kupita maiko essence yana koma kuti 90% yarani inaphulitsidwa. So ma figures amene mawasiya koma notifatika bakana kuza death penalty Iran ku death penalty. Okay, also ama pangano suspected awani ma spy awageshini ma Americans awageshini ma Israel kungopezeka pompompa amanyonga. Okay, kungopezeka maumboni amanyonga nyamara ujamina abanga zayo solinga uja amoja anapeza kuti anapha nthu apolisi awiri ndi chiwanje. Okay, maumboni alipo ma CCTV cameras anamugwira chabe. Israel yakwesa death penalty banja ndisakuyankhula andisakuyankhula banja isakuyankhula fayani yabweya death penalty pamanoti wani kuphako sukutisa amaphaya kuphako na maphakale koma bango zipanga kukhala ligo poyamba pamapha mwa iligo kwa palopa zipanga kukhala ligo so bango atha kupha. You understand? Koma choopsa kwambiri ndi ichi mina simumadziwa ku Israel kulibe chilungamo like kuendetsa justice bwinobwino. Iweyo akangokuganizira kungokuganizira kuti uyu ngongokunyamula wako siya kunende kucha basi zizakuziba trouble. Okay, panopa pali issue even yomagwira and even alimi kumene kungwapeza alimi akulima ndi uzure zawo wagwira kwamanga wapetsa. I mean chicho sichili pa media and panopa even CNN anayigiraso. CNN imalengeza imapanga focus kwambiri za ma settlers and amene anangobwera kongomanga kupaya afi tizikhala kuno ema ena nkomathamangitse anagwira ndithu. CNN anagwira anthu amene okhulu imene anayigwira kuze 2 hours takhani kayapa asika ku Israel. Why? Chifukwa amapanga expose zimene iwo akona akumapanga akumangogwira anthu. So anthu amene wawo amene akumangogwira popanda chilungamo chenjeni popanda kufufuza chenjeni. Remember kuti anthu aku Palestine aja alibe like angokhala anthu basi ali kumakhala maloya ali akumakhala chani zimenezo kulibe kungoti iwe kungoloza kuti iwe basi zimakhala zako zakudila pali pepacha meaning kwenda kuti kumene kusikuti kuli ma Palestine okha. I mean sikuti kuli tinauja sikuti kuli Asilamu okha even kunende kucha even sikuti Ayuda amene amapanga oppose ndi zimene Israel imapanga amene osanagwira sale munendeso kuliso akhristuso amene apanga oppose ndi zimene Israel imapanga. Osewo ndikuti to them osewo amene anagwira osewo kwa iwo ndi zigawenga ndi materialist. So mimi ngone kuti amene osewo ayamba kunyonga ayamba kuwapha anthu osewo nkhawa yanga ili pamenepo kuphedwa anthu osalakwa mwaligo tsopano mwa malamulo poyamba pamapha mopanda amagwiririra. You understand what I mean? Nde zinthu za nyaso kwambiri and mwazi kukhetsedwa kwambiri and palibenso amene amapanga oppose pompano mune takuputha kuona even UN apasilikali awiri a UN even yokhazikitsa chitetezoyo komano sikuti sindikoyamba akakupha anamba kupha kalekale komano palibe amene anganena hayi Israel matote yayi even Netanyahu ameneyo prime minister ali ndi warrant of arrest akwena kuti mangidwa akufunidwa ndi ICC International Criminal Court akufunidwa Netanyahu uyu koma sakulanibe sakumangidwa amapita kujeni kwa America and Trump amadandi nditereza ameneyo ndenzanga ameneyo. So tandiuzeni nkhani kuza ndi international law malamulo apadziko I mean tikuendera international law kapena no sitikuendera international law. Guys, thank you so much. Malawi and Cameras.